Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya ucapkan dulu minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Apalagi dengan Batara Walking. Kami akan mengajak kalian untuk melihat salah satu destinasi wisata yang ada di Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan. Ya, Leang Lonrong. Selamat menyaksikan. Ih, banyaknya sini dilihat, anu, ikan-ikan besar tadi. Iya. Biar makan kau ikan. Wes, ganggu nai. Bah. Iya, iya. Cuma tunggu dulu deh. Isi dulu ya. Isi dulu. Biasa anre api. Halo. Weh, ceppako na, ceppako. Ceppako. Sampai maki kita di luar tuh. Mama sampai luar ya, di luar. Di mobil. Di mobil. No, motor mana mika taro? Lain satu, lain kok.